Pühapäeva hommik. Panime hommikul Bemmi käima. Loomulikult tal on seal käivitusega ikka ilged probleemid. Saime selle käima. Siis nüüd üritatakse veljoautot käima saada. Sama asi. No ei sütti see kütus. Ja kuna ta on 12 voldi süsteemiga autot, siis seal seda kiirust ei ole, sest meie sõitsime omal ajal 16 voldi süsteemiga ja see starter tegi oluliselt kiiremat tööd. Ja aga ennem seda, kui OL-id peal läksid siis, või lähevad, siis ma käisin natuke vaatasin ka teisi autosid siin, kuidas neil läheb. Rada on hea, õhk on selline jahe, kuiv. Vaatasin siin erinevate klasside autosid, vaatasin mootorrattaid, kuidas siis eile sõidetud Eesti rekord. Kas saab täna mingisuguse täienduse, no päris sama ei sõitnud, aga päris kiired mootorrattad on. Reeglina ma mootorrattaid ei filmi, aga kui nad hakkavad sõitma rekordeid ja hakkavad nägema välja sellised nagu need tsiklid näevad täna, siis ma loomulikult ka need juba filmin, et räägin natuke juttu võib-olla, aga lähme vaatame, kuidas OL-idel stardis läheb, sest ma hoian pöiat, et peale seda eilset Andrese avariid sõidab see auto jälle otse, sest eile raja, ütleme siis 100 meetri peal hakkas vihma juba sadama, esiklaas läks märjaks ja auto käest ära läks. Nii et loodame, et täna saab mingisuguse ajagi kirjas. Praegu on 9-1 sõidetud nii, et vahepeal käis vastase rajale, tuli tagasi, aga oleks vaja sõita nii, et kohalt minema ja lõpuni. Nüüd ma kohitsesin selle lõpu ikka väga ära, et seal ei ole hobujõudu, käigud vahetakse vare, turbiin jääb lohisema ja kõik on nii tehtud, et see auto sõidaks lõpuni, aga midagi pole teha. See auto on külmkapi kujuga ja mitte üldse mingisugust downforce'i ei ole selle autole ja kui võtan logi lahti, siis ma näen, et stardis vajutatakse tagumik alla, siis ta tõuseb vaikselt üles ja tuleb veel miinusesse, tähendab seda, et õhk, mis saab põhja alla, pigem tõstab autot, aga alla midagi ei suru ja siis on ta väga haavatav igasugustele konalustele. Nii et üks mõttekoht, mida siis muuta järgmiseks korraks või järgmiseks aastaks, mida siis, kui see auto veel sellisel kujul sõidab, eks paistab, aga lähme vaatame, kuidas neil sõidab. Sealt sättidest, et kõik. Vastu 9 värviselt, seda me näeme kohe. Eivar Prees 9,60 228 kilomeetrit tunnis. Gert Orusaar 8,98 251 kilomeetrit tunnis, Reijo Piller 9,33 talle vastu. Harri näidab selle. Ikka täpselt sama probleem samas kohas, aga paneb gaaside tagasi peale, liigub otse, mis ka tulla või 9,52 222 kilomeetrit tunnis. laseb ikka maha lõpus korra. 8,65 213 kilomeetrit tunnis. Oota, näita uuesti. Niimoodi panedki.
jah, siia paneme kaikad alla. See tuleb ära võtta ja teha see. Ma mõtlen, et seda teistpidi ei saa keerata, äkki tekitab mingit tamponsi. No, kui sa ta üldse ära võtad, siis võib-olla peaks siia katusele panema, prooviks ta püsti panna, vaata. Mõjuvad need ka, kui siia paneksid need külje need. Servad on ju. Ja, aga tal downforce'i pole, tal auto tõuseb õhku finissi juures. Ma ei tõunud. Vaatame, logi on hea. Vennad teevad siin väikest kuradi downforce'i. Mis? Näita rada. Ossa kurivem ja see on paremal rajal 100 meetri peal, see auk. Siin on lõikejälgi. Selle koha peal lõikejälg. Aga kus betoon on? Puudub. No, jah. Nii pidi. Jätku mõtled, et ta toetab katuse peale. Näed, ma võtsin need, ma olen need täis. Niimoodi saame ka. Nii me ta niimoodi kinni ja pärast laseme talle... Me saame jõudu juurde hakkama keerama jälle või? Laseme makrot täis ja Lasime rämedalt lohisema ja kuradi käigud vaatasin 2-3 või vaatasin koos ära. Ja siis lihtsalt läks madalalt vaata, siis jõuab peaaegu lõppu. Aga tagasi tõuseb 3 sentimeetrit kõrgemale, mitte ei vajuta. See felt on tegelikult see, et üks väljal ta toimib niimoodi, et tal on need küljed vaheline. Paned õhu siit hästi kiiresti liikuma. Lihtsalt ei vaju alla. Auto algse õhu kaasa ja tekitab sulle niimoodi, et auto ta võtab auto õhu ära. Jaa. Peab tegema valtiveeruni. Tegelenud mingi tehnoloogia, siis peab jamatama kuradi. Peame mingit silindri panema, mis tõstab üles. On ikka vaja raisk. See on ikka nagu kuradi tropp raisk. Tõmbame teibiga kokku. Me peame siia sisse vaata panema, tal ei ole seda. Siia sisse. Ei, keera nad vastakaid. Ja pane nad teibiga kokku 3 tükki. Ja paneme nad lärts paika ära. Niimoodi. Vahest neid lihtsalt sa juba ütleski. Ta on jäik, jah? Jah. Okei, kus me Panen selle samaga. Mul on MacGyverit ka. Ma olen sellega. Tegelikult me peaks seda nii kokku rääkima. See oleks jumala hea tiib ju. Südamed ja puha raisk. 2 pikka omavahel kokku saab laiuse kätte. Jah, proovime, kas töötab või? No kuule, see on nagu päris ju. See on kuule jumala hea juba. Nurkas ei taha täis lasta siit või? See ei ole oma viima. Pole vaja, paneme rohelise teibid kinni kõik. Jah. See ei mängi rolli. See ta ikka ilus. Ilus peab olema. Ilus peab olema. Viljar, kui sa võiksid korra tulla seda logile pilku peale ei. Aga ma tulen. Siin enam nii. Tahtsin öelda, et töökõrval viismal enam nii. Lasi ilusti maha õnneks. Ajad on suht võrdsed. Tubli. Nüüd. Reaktsiooni sai siit vasakrada. Nüüd on vaja pingutada nii, et vaadata ka klassiindeksit. Mis juhtub? Ai saa raisk. 14,18 ja Honda sõitavad 14,73.
Yeah. Sillibar Süvari 11. Reaktsioon. Puhtalt reaktsiooni. Reaktsiooniga. 0,14 ja 0. Nüüd on meil Sten-Olevi Lemberi soolo. Sten-Olevi on seda tumed põlema pannud ees. Sügisene aeg, läheb kohe pimedaks. Midagi on vaja veel. Hästi, hästi. Pane gaasi, hoia gaasi. Pane gaasi põhja või? Pane gaasi, hoia jah. Ühesõnaga, Veljo pidi soolo tegema ja me Bemmiga pidime tegema siis põhimõtteliselt Harri vastu, kelle siis mootor kahjuks katki läks, pidime saama ka soolo. Aga mis juhtus oli see, et meie auto ei lähe käima. Nii kui jahtub maha, enam käima ei lähe ja praegu hetkel meil on kahtlus, et ikka see kütus, millega me siis eile ta lõpuks käima saime või hommikul ka, ei olnud ju enam paagis. Oli see jälle seesama vana kütus, millega meil see probleem algas. Ja sellega ta lihtsalt ei süti, selline tunne nagu vett valaks silindrisse. Ja kui me käivitame, siis me põhimõtteliselt elimineerisime pihustid ja panime break-liineriga käima ja see auto läks käima ja kõik oli hästi ja siis kui juba käis, siis sai pihustit taha lasta ja ta suutis käima jääda. Aga mis see tähendas seda, et me ei jõudnud õigeks ajaks starti. Selle eest punkte ei saa, sest et me ei pannud kella käima. Bemmi mees jäi nukra näoga istuma siia ja lepsime kokku, et kaupleme endale demosõidu, et me saaks selle hüper-super antitiiva vähemalt ära testida ja ühe sõidu otsast lõpuni gaaspõhjas ära teha ja siis selle loa me saime nüüd, nii et kõige viimase sõitjana saab siis Bemm uuesti peale, sest me vahepeal saime juba auto käima, panime kuumad küünlad peale, pumpasime silindrid kuivaks ja saime auto käima, nüüd me siis ootame, kuni tuleb õige aeg, paneme ta nende samade kuumadega korraks käima, vahetame küünlad ära ja läheme starti, et kõik vähemalt soojamootoriga kõik vähemalt töötab, et ta läheb käima. Nii et selline, teeme tööda sitt olukord, aga siit on kõigil midagi õppida, nii et kui keegi mõtleb, et metanool ja värgid, et miks te siis ennem seda külmkäivitust asju ei teinud, tegelikult meil ei olnud põhjus, sest see auto on mitu aastat nende samade pihustitega, sama mootoriga käima läinud, ilma igasuguste probleemideta. Esimest korda nägime käivitusprobleeme eelmine kord meie garaažis, ennem kui see võistlus algas. Ja siis meil oligi kohe kahtlus, et see kütus on väga kehvast partiist, sest see üks laenu kanister, mille me saime, sellega läks auto käima, sõitis ideaalselt ja nüüd on see laenukütus juba otsa saanud ja sinna on valatud peale seda vana head paska sõna otseses mõttes ja nüüd ta enam käima ei lähe, nii et leppisime kokku, et järgmine aasta me sõidame sertifitseeritud VP kütusega. See on küll kallis, aga sellist jama uuesti läbi teha ei taha, sest et
nii nagu me nägime oma valge koobati pealt eelmine võistlus, seda saate eelmisest videost vaadata, kuidas Vilter läks kinni peale 7. starti ja piustid olid kinni, siis sellist asja enam juhtuda ei tohi, nii et need kütused olid ühest kohast pärit. Ma ei hakka teile ütlema, kus kohast, aga seda uuesti läbi teha ei taha. Nii et Veljo läheb finaali üksi, käis praegusel demosõidul, eks ju, seal ta tegi ise kõvasti boost'i lõppu ja selge see, et start oli äge, aga lõpus seda jõudu maha ei pannud. Nüüd me siis koos otsustasime, et tõmbame tal ikka selle jõu maha, et ta saaks gaas põhjas lõpuni, sealt tuleb ka aeg. Ja Andres siis läheb siis seadega, millega me plaanisimegi minna, testima algus raju ja siis käiguvahetustega paneme turbiini lohisema. Ja kui turbiin lohiseb, siis tõmbame veel turberõhu ja süüte ka nii maha kui võimalik, sest selle suure turboga on seda rõhku väga raske maha saada. Ja proovime, kas saame finissini, saab selle 7 sinna ette või ei saa, aga kohe näeme. Aplaus, rahvas! Ma olen piiri peal. Aga nüüd tahaks näha, jah. Ja hoiabki peal! Minge! Aeg ei töötanud. 4-5-6 sekundi aeg oli. Kuidas see võimalik on? See oli 6 sekundi aeg ja viimane anduri Ja see tööda. ei ole täna esimene kord, kui me sellised numbrid Ai! Ai! Pekki! See oli sõit, raisk. 4-5 on 6 sekundi sõit. Kaamera kukkus pikali. Ma ei saanud seda sõitu peale. See oli 200 meetri ajaga 4-5-6, 252 äkki oli kiirus või. See oli siuke 6-7 aeg nagu oleks, aga kuradi lõpuandurid ei tööta. Veljo saab küll uue sõidu, aga kas tehnika on selles konditsioonis, näeme üsna kohe, peab vaatama logid üle. No mine pekki nagu ausalt, see oli sõit. See oli kiirem sõit, mida ma Eestis näinud olen. Ja me lepsime kokku Veljoga, tõmbame vähe boost'i alla ja paneme short shifti ja ta läheb. Üra, see oli nii kõva, Veljo tuleb. Veljo väga tubli. Ma olen nüüd, tee kõigepealt selle sõidu kohe, see vend paneb praegu kohe rekordi. Ja läheb nagu jumala otse kohe. 8.45, 2.56, no ei anta talle seda. Ei taheta anda seda 7 mitte mingit moodi. Ma tõmbasime lõpus jõu maha. Katusel on mingi seesama originaaltiib, selle panime makrofleksiga kõrge. Peakohtuniku reaktsioon meie tuuningule, aga ta sai lõpuni. Selle hooaja jooksul. Ei, ühe korra on 8-0 ka saanud. On ka või? Mis võistlus see? 8-0 oli, mind ei olnud, vaata. Noh, demosõit tuleb. Tegime vähe tuuni. Tuun on tegelikult väga hästi õnnestunud, see oli nagu super. Aga tõmbame tagant antitiiba veits agressiivsemaks või siis seda tagatiiba ja nüüd vaatan Bemmi üle. Bemm, ma saan aru, et Bemm on vähe õline raisk. Plahvatas raisk. Plahvatas päris, sõitis siia või? Sõitis siia. Ja, see on normaalne, see tal, kui ta iga kord, kui ta 200 meetrit sõitis,
oli pool paaki täis seda õli, see alla karterisse ei lähe, siis 400 meetriga ta peab saama täis. Seal on nii palju, seal on see on täiesti tilgub, jääbki tilgub. See on tilgub. Tilgub treilerisse. Vaata siit, tule vahelt tuleb, vaata siit. Ta siit jookseb palju. Alt on täis. Siin on jah. Siin on Bemmil on see mootor on täitsa tavalise kuivkarteriga ja õlisurve on 10 barrina ja see õli lihtsalt karterist pumbatakse kaane alla ja siis tal alati paisupaaki läheb see õli. Nüüd see paisupaak sai lihtsalt lõpuks täis ja üle ääre, aga nii, et teeb puhtaks. Vähemalt sõitis siia ja hooaeg seal läbi, nii et eks meil nagunii järgmine aasta sama mootori kombinatsiooniga enam ei jätka, et see oli väike eksperiment. Aga ma võtan logi välja, vaatame, kas see antitiip töötab. Nii ta on, et see tehnikasport on kord selline nii mõrugusega tundu, aga rahvast näete küll. Aplaus talle veel kord ka line-upis kõik, kes on. See ei ole lihtne. See ei ole lihtne velod siit ära kõntida ka niimoodi. See on lihtsalt ettevõtmises, mõnikord ei õnnestu nii nagu peaks. Aga võib-olla ka millegiks hea, me ei tea seda. Nii, aga nüüd õige pea siis peame meiega võtma ette selle ikkagi karikate üleandmise tseremoonia, nii et hetke pärast korraldaja ütleb, millal alustame ja siis alustame, aga lubatud on meil teatud testsõidud, kas nüüd kohe või pärast, ma ei tea. Seda me näeme kohe. Eks see nookur oli. Midagi pole teha. Aga ma arvan, et see on see nookur, et kuna ta pauhti välja suri, siis ma arvan, et see nookur läks jälle katki ja siis see laskes see backfire tuli ja tikk jälle, nii et nagu eelmises sõidus, aga eelmise sõidu ta kannatas ära. Nii et võtame siit kokku. Palju õnne kõigile, kes said karikaid, kes tegid isiklikke rekordeid. Peab ütlema, et Edra tegi seekord rajaga ikka nagu väga super töö, see rada töötas, siin oli puhtalt enda viga, kui ei suutnud kiiresti sõita. Ja kõikidest kannatustest ja hädadest saite juba ülevaate ja näeme teiega juba järgmistes saadetes. Praegu ma loodan, et nendest võistlussaadetest kopp pole ette saanud, aga jätkame samas vaimus, kui te panete like'i videole. Olge tublid, tšau!